mae rhaid i ni gadw'r posibiliad yna'n agored. Dwi'n falch o be mae Democratiaid Rhyddfrydol Cymru wedi cyflawni, nid yn unig yn cynllunio ar gyfer ffyrdd dysgu a cefnogaeth ar gyfer fywyd, ond pob dim arall. Wel, fel person ifanc yn y rôl yma, fi'n credu bod fi mewn sefyllfaethau unigryw i allu sicrhau bod ni fel plaid yn pleidio achos pobl ifanc yma yng Nghymru. Un o'r pethau fi eisiau canolbwyntio ar yw'r system iechyd meddwl. Fi'n credu bod e'n rili anheg bod y targedau amseroedd aros ar gyfer pobl ifanc. Lot yn llai llym nag yw ar gyfer gwasanaethau oedolion. Fi hefyd yn gweithio gyda Kirsty Williams, sef ein ysgrifennydd addysg ni yn y cabinet, i wneud yn siŵr bod addysg rhyw a pherthnasedd yn cael ei wella yn ein ysgolion a sicrhau bod e'n cymryd mewn i ystyriaeth pobl o wahanol rhyw a rhywioldeb. Wel, fel rhywun nath ymgyrchu yn eitha brwd dros aros fel rhan o Ewrop, fi'n drist iawn bod Cymru a gweddill Prydain wedi pleidleisio dros Brexit. Fi'n credu bod y cyfleoedd sydd ar gael ni i astudio, i deithio neu i weithio Dramâu yn mynd i fod lot yn llai ar ôl Brexit. Ac mae'r arian sy'n dod i ffermwyr ac i gefnogi pobl ifanc i ddyn nôl i'r gwaith yn mynd i fod lot yn llai oherwydd o hynny. Dwi eisiau gweld mwy o gyfleoedd i bobl ifanc astudio drwy gyfrwng y Gymraeg, so fi'n rili falch bod Kirsty Williams yn edrych mewn i ehangu'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol i gynnwys addysg bellach, apprentisiaethau a pethau fel yna. Ond fi'n credu un o gwir bygythiadau sydd i'r iaith yw y brain drain, y ffaith bod lot o bobl ifanc yn enwedig o ardaloedd gwledig yn gadael i weithio neu astudio draws y ffin. Tua hanner o'r pobl yn fy mlwyddyn i yn ysgol fynd draws y ffin i astudio, a sa'n gweld lot o rheini yn dod nôl i Gymru. Felly, dyn ni angen sicrhau economi llywyrchus sydd ar swyddi a'r cyfleoedd hynny i gadw pobl yma yng Nghymru sy'n siarad Cymraeg a sicrhau bod nhw ddim yn gadael. Mae yna lot o anghydraddoldeb yma yng Nghymru dal. Dyn ni'n gweld hynny yn amlwg iawn yn y cymoedd, ond hefyd ymysg pobl ifanc yn gyffredinol. Mae'r lefelau diweithra, enghraifft, lot yn uwch i bobl ifanc nag yw i'w gymharu â gweddill boblogaeth. Fi eisiau sicrhau bod gan bobl ifanc a phobl yn gyffredinol y cyfleoedd hynny a'r sgiliau hynny sydd angen arnyn nhw i gwneud eu ffordd mewn bywyd a dod ymlaen mewn bywyd. Ac ar hyn o bryd, diffyg sgiliau yn y bôn ac yn bennaf sydd yn ei dal ni nôl fel cenedl. Wel, fi'n credu mewn gwlad sydd â chymaint o fygythiadau i'n cymdeithas rhydd, agored a goddefgar ni. Mae angen plaid arni sydd yn mynd i amddiffyn y gwerthoedd hwnnw a brwydro yn erbyn y tueddiadau hiliol a chas sydd wedi datblygu yn y blynyddoedd diwetha yn enwedig ar ôl Brexit. A rwy'n sicr bydd y Democratiaid Rhyddfrydol yn blaid sy'n gallu llenwi'r bwlch hwnnw a brwydro dros dyfodol yn Ewrop, amddiffyn ein hawliau a'n cyfleoedd ni a chadw gwerthoedd o degwch a chydraddoldeb wrth galon popeth dyn ni'n gwneud.